Alume Minglava Sita Murudama Pepianide Would the Buddha taught Pockets Sicilia Kusoin Chapter 1 Pidolo Tiniani Sabi Chapter 2 Go Sabi Patoma Pipare Tinichini a Dudu Shini Bede a Yausira Angule Jesu Miai Demare Tianive Sale Jaya With the Buddha Taught by Warpula Rahula Chapter 2 The Four Noble Truths. The first noble truth, dukkha. The head of Buddha's teachings lies in the Four Noble Truths, Chattari Ariya Sasani, which he expounded in his very first sermon to his old colleagues, the five ecstatics, at Isipatana, modern Sarnath, near Varanasi. In this sermon, as we have it in the original text, these four truths are given briefly, but there are innumerable places in the early Buddhist scriptures where they are explained again and again, with greater detail and in different ways. If we study the Four Noble Truths with the help of these references and explanations, we get a fairly good and accurate account of the essential teachings of the Buddha according to the original text. The Four Noble Truths are dukkha, samudaya, the arisings or origins of dukkha, nirodha, the cessations of dukkha, magga, the way leading to the cessations of dukkha. What the Buddha taught? Chapter 2, The Four Noble Truths, Tissa Leva Abai. The first noble truth, dukkha, Patama Ariya Tissa, dukkha. The head of Buddha's teachings, Myasopya Eriga Tiyaroriga, lies in the Four Noble Truths, Chattari Ariya Sasani. Eri Tiyaroriga, Tissa Leva lo corre, Sattari Ariya Tissa Nibo, Edima Agono Achikanide, which he expounded in his very first sermon to his old colleagues. Eri Tissa Leva sora beala le soro, Myasopya Yeso Hoja Tiyarega la Tissa Leva no. Abrude Hoger le sora his old colleagues. Do it, make sweet, make home, sweet home. Defy as to table. Be sa working out, hogera at Isipatana. Isipatana Surenia, no Itipatana Sure. Oh, the Nekema Solution, Saranac Surenia, but she near Venera by an tipi Nia Gabo, no Itipatana Surenia, hogere. In this sermon, Eriti aroma. As we have it in the original text, these four noble truths are given briefly. Eri tiyarorema, that means Patama Udon Tiyarobo, no? Damasaka Bowdana Dolo Core. Miamarigaro the message at Tiaro, so we luti miare. Eri tiyarorema, Miasopiaga Muyemo, no? The original text by solution. The Tissa Leva go a Gia in Shimbiagere. But there are innumerable places in the early Buddhist scriptures. So a ye dread Toro go Miamia Sasa Tuktanima, no Shiva Buddha Tuktanima, where they are explained against and against. So a Jinji Goma Tetago and Miasopia. Then Bia Shimbiagere, Hojagere. With greater details and in different way. But the bonanity less or Bobima Titi Jaja
details ပြောပြရတယ် and တင်ပြပုံတွေကလည်းပုံစံမျိုးမျိုးနေပဲပေါ့နော် If we study the Four Noble Truths သစ္စာလေးပါးကိုလေ့လာမယ် with the help of these references and explanation ဒီရဲ့အကူအကားတွေနဲ့ဒီရှင်းလင်းဟောပြချက်တွေနဲ့လေ့လာမယ်ဆိုရင် we got a fairly good and accurate account of the essential teachings of the Buddha according to the original text ဆိုလို့လေ့လာမယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေရဲ့အနှစ်သာရကိုပေါ့နော်ကောင်းကောင်းတိတိကျကျရနိုင်မယ်အဲ့တော့သစ္စာလေးပါးဆိုတာဘာလဲ the Four Noble Truths are ဒုက္ခပထမတော့ဒုက္ခလို့ခေါ်တယ်သစ္စာ and သမုဒယလို့ခေါ်တယ် the arisings or origin of ဒုက္ခဒုက္ခရဲ့ဖြစ်ကြောင်းဒုက္ခရဲ့ဖြစ်ရာသမုဒယနိရောဓ the cessation of suffering ဒုက္ခငြိမ်းတဲ့ရာမဂ္ဂ the way leading to the cessation of ဒုက္ခဒုက္ခငြိမ်းရာကိုရောက်စေတဲ့အကြောင်းရင်းတဲ့အဲ့ဒါမဂ္ဂဆိုအဲ့ဒီသစ္စာလေးပါရှိတယ်တဲ့ဒီနေရာမှာဒုက္ခသစ္စာလေးပါမှလာတဲ့ဒုက္ခကိုစာရေးဆရာကဖုနော့လေးထိုးထားတယ်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းလို့ဒုက္ခကိုတဲ့သူက I do not wish to give an equivalent in English for this term for reason given below တဲ့အဲ့ဒီဒုက္ခဆိုတဲ့အသုံးကိုတဲ့သူအင်္ဂလိပ်လိုဘာသာပြန်စီမပြန်ချင်ဘူးပေါ့နော်အင်္ဂလိပ်စလုံးနဲ့ဘာသာမပြန်ချင်ဘူးတဲ့ဘာလို့လဲဆိုတာကိုအောက်မှာဆက်ပြီးမှရှင်းပြထားပါတယ်တဲ့ The first noble truth ဒုက္ခပထမအရိယသစ္စာဒုက္ခ The first noble truth ဒုက္ခအရိယသစ္စာ is generally translated by almost all scholars as the noble truth of suffering and it is interpreted to mean that life according to Buddhism is nothing but suffering and pain. Both translations and interpretations are highly unsatisfactory and misleading. It is because of this limited free and easy translation and its superficial interpretations that many people have been misled into reading Buddhism as pessimistic. The first noble truth, Dukkha Ariya Dissa, is generally translated by almost all scholars as the noble truth of suffering. အဲ့ဒီဒုက္ခအရိယသစ္စာကိုတဲ့ယေဘုယအဖြစ်တော့တော်များပညာရှင်တွေက the noble truth of suffering ဆိုပြီးဘာသာပြန်လေးရှိတယ်တဲ့ဒုက္ခအရိယသစ္စာကို the noble truth of suffering ဆိုပြီးအင်္ဂလိပ်လိုဘာသာပြန်ကြရတယ်တဲ့ and it is interpreted to mean that အဲ့ဒါကိုသူတို့ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုကြလဲဆိုတော့တဲ့Life according to Buddhism is nothing. ဘဝဆိုတာတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာအလိုရတော့ဘာမှမဟုတ်ဘူးတဲ့ But suffering and pain နာကျင်မှုဝေဒနာဆင်းရဲဒုက္ခတွေပဲဆိုပြီးဘာသာပြင်ကြတယ်အဓိပ္ပာယ်ကောက်ယူကြတယ်တဲ့ပေမဲ့ဆင်းရဲရုံများတတ်ပဲ Both translations and interpretations are highly unsatisfactory and misleading. အဲ့ဒီဘာသာပြန်ပုံနေအဲ့ဒီအနက်အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုချက်တွေနှစ်ခုလုံးကကြည်နဲ့ဖွယ်ရာရှိုံတာမရှိုံတာမကဘူး sorry like unsatisfactory မကြည်နဲ့ဆရာကောင်းတယ်ကြည်နဲ့ဖွယ်ရာမရှိုံတာမကတည်းဘူးတဲ့ misleading လည်းဖြစ်စေတယ်တဲ့အယူဆတွေလည်းလွဲသွားစေနိုင်တယ်တဲ့ It is because of this limited free and easy translation အဲ့ဒီရဲ့ချင်းလေးနဲ့အလွတ်တဘောအလွယ်ပြန်ဘာသာပြန်ခြင်းဟာတဲ့ and it superficial interpretation အဲ့လိုအပေါ်ယံပေါ့နော်အပေါ်ယံအဘကြီးကအဓိပ္ပာယ်ကောက်ယူခြင်းက that
many people have been misled into regarding Buddhism as pessimistic. အဲ့လိုလုပ်ခြင်းကလူတွေအများကြီးရနေပြီမှာဗုဒ္ဓဝါဒကိုအဆိုးမြင်ဝါဒလို့မြင်သွားနိုင်တယ်အထင်လွဲမှားသွားနိုင်တယ်တဲ့ First of all, Buddhism is neither pessimistic nor optimistic. If anything at all, it is realistic, for it takes a realistic view of life and of the world. It looks at things objectively, yathabhutan. It does not falsely lose you into living in a full paradise. No, that is frightens and agonize you with all kinds of imaginary fears and sins. It tells you exactly and objectively what you are and what the world around you is, and shows you the way to perfect freedom, peace, tranquility, and happiness. First of all, ဥစွာပထမပြောချင်တာကတော့ Buddhism is neither pessimistic nor optimistic. Buddhism ကဗုဒ္ဓဝါဒက pessimistic လို့ခေါ်တဲ့အဆိုးမြင်ဝါဒလည်းမဟုတ်တယ်လို့ optimistic လို့ခေါ်တဲ့အကောင်းမြင်ဝါဒလည်းမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ If anything at all ဘာတကူမှမဟုတ်ဘူးဆိုပါလဲဆိုတော့ it is realistic အဲ့ဒါအရှိတရားအတိုင်းမြင်တဲ့ဝါဒ For it takes a realistic view of life and of the world အဲ့ဒါဆိုလောကကြီးလောကကိုယ်ဘဝတွေဒီလောကကိုတကယ်ပကတိအဖြစ်မှန်တာဆုံးဖြတ်ပြီးမှသုံးသပ်တဲ့ဗုဒ္ဓဝါဒတဲ့ It took all things objectively အားလုံးအရာအားလုံးကိုတဲ့အကြောင်းဟုသည်များတို့ကိုတဲ့ယထာဘူတကြအောင်လေ့လာသုံးသပ်တယ်ဟုတ်တိုင်းမှန်ဆိုတာယထာဘူတကြအောင်လေ့လာသုံးသပ်တယ်တဲ့ It does not falsely lure into living in a full paradise. So အဲ့ဒါကနေပြီးမှမင်းကိုဗုဒ္ဓဘာသာကနေပြီးမှစိတ်ကူးရင်လောကမှာတွားပြီးမှမေ့မျောပြီးမှမေ့လျော့ပြီးပျော်ပါနိုင်အောင်လို့မောက်မားတဲ့အဲ့လိုမျိုးနေသိမ့်မှုလည်းမပေးဘူးတဲ့ No, that is frightens and agonize you with all kinds of imaginary fears and sins. အဲ့လိုနေသိမ့်မှုလည်းမပေးတယ်လို့အပြစ်တွေအန္တရာယ်တွေကိုပဲတစ်ချိန်လုံးတွေးတောနေပြီးတော့စိုးရင်တော့ကရအောင်လေချုပ်လက်နေတဲ့နှိမ့်ဆက်နေတဲ့အမျိုးတွေမလုပ်ဘူးတဲ့ဗုဒ္ဓဝါဒအဲ့တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ it tells you exactly and objectively what you are and what the world around you is အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ပကတိအစစ်အမှန်နဲ့ပတ်ဝန်းကျင်လောကရဲ့အခြေအနေတွေအဖြစ်အမှန်တွေကိုတိတိကျကျယထာဘူတကြကြပြောပြပြီးမှာတဲ့ and show you the way to perfect freedom, peace, tranquility and happiness အားဒီပြောပြပြီးတော့လုံးဝလွတ်လပ်ရေးလုံးဝငြိမ်းချမ်းရေးတည်ငြိမ်အေးချမ်းမှုနဲ့ပျော်ရွှင်ခြင်းကိုရဖို့ရအတွက်လမ်းညွှန်ပေးပါတယ်တဲ့ One physician may gravely exaggerate an illness and give up hope to altogether. Another may ignorantly declare that there is no illness and that no treatment is necessary, thus deceiving the patient with a false consolation. You may call the first one pessimistic and the second optimistic. Both are equally dangerous. But the third physician diagnosed the symptoms correctly, understands the cause and the nature of the illness, sees clearly that it can be cured, and courageously administers a course of treatment that saving these patients. The Buddha is like
the less physicians. He is the white and scientific doctors for the ills of the war, Bhikshaka or Bhaishuja Guru. One physician may gravely exaggerate. So, Siya won Tiyauka, Tamaharo Tiyaunine, to may gravely exaggerate an illness and give it hope altogether. The yoga achinigu like alone sui where she were chattering me pure bidoma dobi the lunar murinjam shido wulu timmy on timmy no. And another physician, another may ignorantly declare that there is no illness. The Shadia war blue biome to buy yoga and that no treatment is necessary. This retrieving the patient with a false consolation. And as a resolution, Luna go to Amari, hold a knitting. So you may call the first one pessimistic, the second optimistic. So it also means Patama Boku Jaro, assuming Waribo. Now Dudia Boku Jaro, optimistic, a calming Waribo. Both are equally dangerous. Baby, Neo Longa Gego and the Emiare do river. See our Neo Longa. But the Rolebe, top physician, the dear Miao Sia Wongaro, the Maro, diagnose the symptom correctly. Do my puny yoga lacanary theory, sissy, and understand the course. Yoga Pichao Gong on the ball there. And the nature of the illness yoga at the border power to Gong on Tide and see clearly that it can be cured and courageously administers a course of treatment that's saving his patients. So, Tadia Tamaro Jaro, yoga lakana, lemon can sissy, yoga at the border power, and Nale being so. Piao on Gunai la, Magunai Ula, so let to Shin Lin Tibido. Courageously, the Tishine. By 99 Luna, good at Luna attach and Yari. Luna who get the line. So the Buddha is like the last physician. Miaso Piazzo Eddie now song tomorrow, the diamond tomorrow, and to he is the wise and scientific doctor for all ills of the war. Miaso Piazzo, the Gegoma, no, Nyampina, G. Miro, Ego, Junchin, Deep and Nija, Deja Kutana, the Maro GB, the Gego Loca Pinashi. Vario Kules or Loga, Kavaloga, and Na Yoga, Kure. The young Miaswapia, Beta Gas or call it, Beta Gas or Tamaro or physician, or Damamo, Paisija Guru, so be Deza Guru, Sekure Siaroji, so be Masiaji, so be Koyare. It is true that the Pali words dukkha or Sanskrit dukkha in ordinary usage means suffering, pain, sorrow, or misery, as opposed to the word sukha, meaning happiness, comfort, or ease. But the term dukkha as the First Noble Truth, which represents the Buddha's view of life and the world, has a deeper philosophical meaning and connotes enormously wider sense. It is admitted that the term dukkha in the First Noble Truth contains, quite obviously, the ordinary meanings of suffering, but in addition, it also includes deeper ideas such as imperfections, impermanence, emptiness, insustainability. It is difficult, therefore, to find one word to embrace the whole conceptions of the term dukkha as the First Noble Truth, and so it is better to leave it and translate it than to get
an inadequate and raw idea of it, conveniently translating it as suffering or pain. It is true that the Pali word dukkha, Sanskrit dukkha, in ordinary usage meaning suffering, pain, sorrow, or misery. ဟုတ်ပါတယ်တဲ့ပါဠိစကားလုံးဒုက္ခတက္ကတလို့တော့ဒုက္ခပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာတဲ့တာမန်အသုံးမှာတော့ like suffering လို့ဆင်းရဲခြင်းတို့ pain နာခြင်းတို့ misery ဝမ်းနည်းပူပန်ခြင်းတို့မဟုတ် sorrow ဝမ်းနည်းပူပန်ခြင်းတို့မဟုတ် misery ညှို့ညင်ဆင်းရဲခြင်းဆိုပြီးမှအဓိပ္ပာယ်ရတဲ့ဟာကတဲ့ as opposed to the word sukha meaning happiness, comfort, or ease. So, area ဟာတွေကတဲ့သူရဲ့စန့်ကျင်ဘက်စကားလုံးဒုက္ခဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အဖြစ်ချမ်းသာခြင်းတို့သက်သာခြင်းတို့ ease မပင်ပန်းခြင်းဆိုတဲ့ဒုက္ခရဲ့စကားလုံးရစန့်ကျင်ဘက်တွေဖြစ်တယ်တဲ့ဘယ်တို့တော့လည်းပဲ the ten ဒုက္ခ as the first noble truth so တို့တော့လည်းပဲတဲ့အဲ့ဒီဒုက္ခဆိုတဲ့ဝေါဟာရပထမအရိယသစ္စာတွေကဒုက္ခဆိုတဲ့ဝေါဟာရကတဲ့ which represent the Buddha's views of life and the world has a deeper philosophical meanings and connote enormously wider sense အဲ့ဒီဝေါဒုက္ခဆိုတဲ့ပထမအရိယသစ္စာတွေကဝေါဟာရကြီးဗုဒ္ဓရဲ့လောကနဲ့တကယ်ဘဝအပေါ်မှာအမြင်ကိုဖော်ပြီးမှထုတ်ဆောင်ပြီးမှအသုံးပြုထားတဲ့အတွက်တကယ်ကိုမှနက်နေတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်ရှိပြီးတော့အလုံးကိုမှကျေပြန့်တဲ့အနှစ်သာရကိုဆောင်တယ် It is admitted that the 10 dukkha in the first noble truth contain quite obviously the ordinary meanings of suffering. But in addition, it also includes deeper ideas such as imperfections, impermanence, emptiness, sustainability. So, အဲ့ဒီဒုက္ခပထမအရိယသစ္စာတွေကပါတဲ့ဒုက္ခဆိုတဲ့အရာမှာ suffering လို့ခေါ်တဲ့ဆင်းရဲခြင်းဆိုတဲ့တာမန်အဲ့ဒီအနက်အဓိပ္ပာယ်ကထင်ထင်ရှားရှားပါရှိတယ်ဆိုတာတော့ဟုတ်တယ်မှန်ပါတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့လည်းအဲ့ဒါအပြင်ပိုပြီးမှနဲ့နေတဲ့သဘောတရားတွေဆောင်တဲ့ like imperfection လို့ခေါ်တဲ့ချွတ်ယွင်းခြင်းတို့နော် impermanence လို့ခေါ်တဲ့မတည်မြဲတာတို့ emptiness လို့ခေါ်တဲ့တုံညတပေါ့နော်ဘာမှလက်ဆုံးလက်ကင်ပြစရာမရှိတာတို့ဟင်းလင်းပလာကြီးပေါ့နော် emptiness ဆိုလက်ဆုံးလက်ကင်ပြစရာမရှိဘူးမတည်မြဲနေဘူး and insustainability ဆိုရင်အနှစ်သာရ drug ကင်းမဲ့တာမတည်မြဲနေအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်တွေလည်းပါဝင်နေတဲ့ဒါကြောင့်မလို့ it is difficult therefore to find one word to embrace the whole conception of the 10 dukkha as the first noble truth so အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တဲ့အဲ့ဒီပထမအရိယသစ္စာဒုက္ခနဲ့ကိုက်ညီတဲ့စကားလုံးကိုမြတ်စွာဘုရားပြောတဲ့အယူဆဒုက္ခဆိုတဲ့အယူဆကြီးကိုကိုက်ညီတဲ့စကားလုံးရှာတွေ့ဖို့ရအင်မတန်ခက်တယ်မရှိဘူးတဲ့ဒါကြောင့်မလို့ so it is better to leave it untranslated အဲ့ဒါမျိုးဘာသာမပြန်မထားလိုက်တာကောင်းတယ်တဲ့ then to give an inadequate and wrong idea of it by conveniently translating it as suffering or pain ဘာသာမပြန်မထားတာမှာပို့ပြီးမှကောင်းမယ်ပေါ့အားကြောင့်မလို့ like ဆင်းရဲခြင်း pain တို့နာကျင်ခြင်းတို့ဆိုတာအလွယ်တကူဘာသာပြန်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အနက်အဓိပ္ပာယ်မပြည့်မစုံဝင်တယ်မမယူရင်ဖြစ်နေမယ်အစားတော့ဘာသာမပြန်မဲ့ဒုက္ခဆိုတာဒုက္ခလို့ပဲထားလိုက်တာကောင်းပါတယ်လို့ဆရာတော်ကပြောပါတယ်ဒီစာအုပ်ထဲလေးမှာသူအရှိမလဲ footnote လေးပြောခဲ့တာလေးမှတ်မိပါလိမ့်မယ် The Buddha does not deny happiness in life when he says there is suffering
On the contrary, he admits different forms of happiness, both material and spiritual, for laymen as well as for monks. In the Anguttara Nikaya, one of the 5 original collections in Pali containing the Buddha's discourses, there is a list of happiness, sukhani, such as the happiness of family life and the happiness of the life of a recluse, the happiness of sense pleasures, and the happiness of renunciation, the happiness of attachment, and the happiness of detachment, physical happiness and mental happiness, etc. But all these are included in dukkha. Even the very pure spiritual state of jhana, attained by the practice of higher meditation, free from even a share of suffering in the accepted sense of the world, states which may be described as a mixed happiness, as well as the state of jhana, which is free from sensations, both pleasant sukha and unpleasant dukkha, and is only pure equanimity and awareness. Even these very high spiritual states are included in dukkha. In one of the sutras of the Majjhima Nikaya, again, one of the 5 original collections, after prizing the spiritual happiness of these jhanas, the Buddha said that they are impermanent, dukkha, and subject to change. Anicca, dukkha, viparinama dhamma. Notice that the word dukkha is explicitly used. It is dukkha, not because there is suffering in the ordinary sense of the word, but because wherever is impermanence is dukkha. Yen anicca, then dukkha. So the Buddha does not deny happiness in life. When he says there is suffering, မြတ်စွာဘုရားကအဲ့လိုဒုက္ခဆင်းရဲကြောင်းကိုဟောတဲ့အခါမှာလောကမှာပျော်ရွှင်ဒုက္ခမရှိဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားကမငြင်းဘူးအဲ့လိုငြင်းဆိုတာမျိုးမရှိဘူးပေါ့နော် On the contrary, he admits different forms of happiness, both material and spiritual, for laymen as well as for monks. So ယဟန်ဒီအတွက်ကိုလူတွေအတွက်ကိုအဲ့ဒီလောကီလောကုတ္တရာနှစ်ဖြာလုံးပေါ့နော်အဲ့ဒီကဏ္ဍတွေမှာအဲ့ဒီအပိုင်းတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ပျော်ရွှင်မှုတွေဒုက္ခတွေအမျိုးမျိုးရှိတဲ့အကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားဝန်ခံတာပဲအဲ့ဒီ materialistic happiness ကို spiritualistic happiness ကို spiritual happiness ကိုရှိတဲ့အကြောင်းမြတ်စွာဘုရားဝန်ခံတာပဲ In the Anguttara Nikaya, one of the 5 original collections in Pali, so အဲ့ဒီ Anguttara Nikaya လို့ခေါ်တဲ့ပေါ့နော်မူလ Nikaya 9 ရက်ထဲကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ Nikaya 9 ခုတွေကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ Anguttara Nikaya ထဲမှာတဲ့The Buddha discourses အဲ့ဒီမြတ်စွာဘုရားတုတ်တန်တစ်ခုရှိတယ် There is a list of happiness အဲ့လိုဒုက္ခနိပေါ့ဒုက္ခရဲ့အကြောင်းကိုဖော်ပြထားတဲ့ချမ်းမြေ့ပျော်ရွှင်မှုမျိုးစုံစည်ရင်းကိုဖော်ပြထားတဲ့ဟာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် such as happiness or family life အဲ့လိုအိမ်တောင်ဘဝရဲ့ချမ်းသာမှုတွေ and happiness of the life or recluse ယဟန်ဘဝရဲ့ချမ်းသာမှု the happiness of sense pleasures အဲ့လိုကာမဂုဏ်အာယုန်ရဲ့ချမ်းသာမှု and the happiness of renunciation တိုးထွက်ပြီးမှစွန့်စားမှုတွေရဲ့ချမ်းသာမှုတွေ the happiness or attachment ခင်မင်တွေ့တာမှုတွေ့တာချင်းတို့ရဲ့ချမ်းသာမှုတွေနဲ့ and happiness or detachment အဲ့လို attachment မဖြစ်ဘဲနဲ့ခင်မင်တွေ့တာမှုတွေကင်းပြီးမှရှိနေတဲ့ချမ်းသာမှုတွေ
and physical happiness ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာချမ်းသာမှုတွေ mental happiness စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာချမ်းသာမှုတွေအဆိုမျိုးမျိုးကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်တဲ့ all these include in dukkha အဲ့ဒီအကုန်လုံးကဒုက္ခတွေမှာပါဝင်တာပဲတဲ့ even the very pure spiritual state or jhana အဲ့ဇန်လို့ခေါ်တဲ့အရန်ကိုမှစင်ကြယ်ပါတယ်တန့်ရှင်းပါတယ်ဆိုတော့ဇန်လို့ခေါ်တဲ့ဟာတွေတောင်မှပဲဒုက္ခတွေမှာပါတာပဲပေါ့နော်အချိန်ပိုင်းနဲ့ practice of higher meditation အဲဇန်ဆိုဘယ်ချိန်မှမရလဲဆိုတော့တကယ်ကိုမှအစင်းမြင့်ကမ္မထန်သမားတွေမှာရတယ်အဲ့လိုဇန်တွေရပြီဆိုလို့ရှိရင် free from even a shadow for suffering in the accepted sense of war stage which may be described as a mixed happiness လို့အဲ့ဒီရဲ့ဇန်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်လုံးဝဒုက္ခဆိုတဲ့အရေးအယောင်တော့မပါတော့ဘူးတအားကိုမှတန့်ရှင်းပြီးမှကြည်လင်နေတဲ့လောကုတ္တရာဇန်အခြေအနေတွေပေါ့နော်လုံးဝဒုက္ခတက်တက်ပဲဒုက္ခတွေလုံးဝမပါဘူးအဲ့ဒီဟာကိုတော့မှပဲမြတ်စွာဘုရားကလည်းဘယ်လိုပြောလဲဆိုဒုက္ခလို့ပြောတယ်နော်အဲ့ဒီဇန်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက free from sensations both pleasant dukkha and unpleasant dukkha ဒုက္ခကိုဘာမှမပါဘူးအဲ့ဒီဝေဒနာတွေဘာမှမပါဘူး and it's only pure equanimity and awareness ဆိုအဲ့ဒီဥပေက္ခဆိုတော့ဘာဒုက္ခလည်းမဟုတ်ဒုက္ခလည်းမဟုတ်တဲ့ဝေဒနာလေးနဲ့ awareness တတိလေးနဲ့ပါတယ်အဲ့တော့အစီမြင့်နေနော် even these very high spiritual state are included in dukkha အဲ့ဒီဟာတွေလည်းဒုက္ခတွေမှာပါဝင်တာပဲဆိုတော့အဲ့ဒါဆို suffering မဟုတ်တော့ဘူးနော်လောက happiness ဖြစ်နေဇန်ရဲ့ငြိမ်းအေးမှုဆိုအင်မတန်ကိုငြိမ်းအေးတာပဲဝိဝေစေကကာမိဟိဝိဝေစအာကုတလဟိဓမ္မေဟိတာဝိတကတာဝိစာနဲ့ဝိဝေကဇံပိတိတုခံပထမဇာနဲ့ဆိုတကယ်ဥမာပထမဇန်ရဲ့ငြိမ်းအေးမှုတော့မှတော်တော်အဆင့်မြင့်နေပြီအဲ့လိုသရုပ်ထဇန်လိုမျိုးဆိုတအားကိုငြိမ်သက်သွားပြီဒါတော့ကမြတ်စွာဘုရားဒုက္ခဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာထည့်ထားတော့မယ်အဲ့ဒီဟာတွေကိုစဉ်းစားကြည့်နော်In one of the sutras of the Majjhima Nikaya, Majjhima Nikaya ရဲ့တုတ်တစ်ခုထဲမှာ Majjhima Nikaya ဆိုခုနကလိုပဲအင်္ဂုတ္တရနိကေလိုပဲနိကေ၅ခုထဲကတစ်ခုပေါ့နော် After prizing the spiritual happiness of this jhana, the Buddha said that they are impermanent, dukkha and subject to change. So အဲ့ဒီဇန်ရဲ့ငြိမ်းအေးမှုတွေအကြောင်းမြတ်စွာဘုရားချီးမွမ်းပြောဆိုပြီးတဲ့နောက်မှာတဲ့အဲ့ဒီဇန်တွေကိုမြတ်စွာဘုရားပြောလဲဆိုမတည်မြဲဘူးတဲ့ဆင်းရဲဖောက်ပြန်တတ်တယ်တဲ့အနိစ္စဒုက္ခဝိပရိနာမဓမ္မဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်အမဟာဒုက္ခခန္ဓာတုတ်တယ်မှာနော်အဲ့လိုဒုက္ခဟိုတဲ့စကားကိုလုံးဝနော် notice that the word dukkha is explicitly used လုံးဝထင်းထင်းရှားရှားကြီးသုံးထားတာနော်အနိစ္စဒုက္ခဝိပရိနာမဓမ္မဒုက္ခကိုအထင်ရှားကြီးသုံးထားတာ it is dukkha not because there is suffering in the ordinary sense of the word so အဲ့ဒါဒုက္ခပါလို့ဖြစ်တာလဲဆိုတော့တာမန်ဒီလိုအနက်အဓိပ္ပာယ်ပေးတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခရှိနေလို့ဆင်းရဲခြင်းတွေရှိနေလို့ဒုက္ခလို့ယူဆတာမဟုတ်ဘူး but because where is impermanent is dukkha ဘာလို့မမြဲတဲ့သဘောဖြစ်လို့ဒုက္ခလို့ခေါ်တာယံအနိစ္စံတန်ဒုက္ခမမြဲတော့ကြောင့်ဒုက္ခလို့ခေါ်တာသိစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဒုက္ခဆိုတဲ့အယူဆဆင်းရဲနေုံလောက်နဲ့ဒုက္ခမဟုတ်သေးဘူးမမြဲတာလည်းဒုက္ခပဲ The Buddha was realistic and objective. He says, with regard to life and the enjoyments of some pleasures, that one should understand three things. One, attractions or enjoyment, asada. Two, evil consequence or danger or unsatisfactoriness, adinawa. And three,
freedom or liberation. Next sarana. When you see a pleasant, charming, and beautiful person, you like him or her, you are attracted, you enjoy seeing that person again and again. You derive pleasures and satisfactions from that person. This is enjoyment, asada. Is it a fact or experience? But this enjoyment is not permanent, just as that person's and all his or her attractions are not permanent either. When the situation changes, when you cannot see that person, when you are deprived of this enjoyment, you become sad. You may become unreasonable and unbalanced. You may even behave foolishly. This is evil, unsatisfactory, and dangerous side of the picture. Ordinary. This too is a fact or experience. Now, if you have no attachments of the person, if you are completely detached, that is freedom, liberation, next surrender. These three things are true with regard to all enjoyments of life. The Buddha was realistic and objective. မြတ်စွာဘုရားတကယ်ကိုပဂတိတည်ရှိတဲ့အဖြစ်မှန်အခြေမှန်တွေကိုအခြေအနေမှန်တွေကို objectively ပေါ့နော်ယထာဘုဒ္ဓကြကြကောင်းကောင်းသုံးသပ်နိုင်တယ် He said with regards to life and the enjoyments of some pleasure that one should clearly understand three things. So အဲ့ဒီလောကရဲ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးလောကနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာတွေဒီကာမဂုဏ်အာယုန်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပျော်ရွှင်မှုတွေစီးစိမ်ခံတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတဲ့ဆက်ပြီးမှသူပြောရဲဆိုလို့ရှိရင်တို့တွေကဘာနားလဲရမလဲဆိုအဲ့ဒီအချက်၃ချက်ကိုကောင်းကောင်းနားလဲရမယ်တဲ့အဲ့ဒီအချက်၃ချက်ကဘာလဲဆိုနံပါတ်1 attractions or enjoyment အဲ့လိုတတ်မဲ့တာယာခြင်းပေါ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် enjoyment ဆိုဝဲမြောက်ဝမ်းသာချုံမြင်ခံစားခြင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါရှိတယ်အဲ့ဒါပါဠိလိုပါခေါ်လဲဆိုအတ္တာရလို့ခေါ်တယ်နံပါတ်2 evil consequence or danger or unsatisfactoriness အာဒီနဝအဲ့တော့မကောင်းတဲ့အကျိုးအပြစ်တွေဒါမှမဟုတ်ဘေးအန္တရာယ်သို့မဟုတ် like မနစ်သက်ဖွယ်မဟုတ်တဲ့အရာတွေမနစ်သက်ဖွယ်အရာတွေအဲ့ဒါအာဒီနဝတဲ့နံပါတ်3 freedom or liberation လွတ်မြောက်ခြင်းသို့မဟုတ်ထွက်မြောက်ခြင်းပေါ့အဲ့ဒါပါလဲဆိုနိတ္တရဏအဲ့၃ခုကိုနားလည်ထားမှရမယ်တဲ့ဥပမာ when you see a pleasant charming and beautiful person you like him or her you are attracted you enjoy seeing that person again and again so တကယ်လို့ပေါ့ကွာဒီမင်းကနေပြီးမှချောပေါ်လာပါတဲ့ရုပ်အစဉ်ယူပကာရရှိတဲ့တူတယောက်ကိုမြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်မလဲသူ့ကိုတတ်မှတ်ဆွဲလမ်းမယ်တတ်မှတ်ဆွဲလမ်းလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲသူ့ကိုအဖန်တလဲလဲမြင်ခြင်းပဲခဏမြင်ခြင်းပဲသူ့ကိုမြင်တိုင်းတွေ့တိုင်းလဲဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာလိမ့်မယ်ပျော်ရွှင်လိမ့်မယ်တာယာနှစ်သက်လိမ့်မယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးတတ်မှတ်မှုပေါ့နော် and you desire pleasure and satisfaction from that person ပေါ့ဆိုအဲ့လိုမျိုးသူတခါပျော်ရွှင်နေလိမ့်မယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မြင်ရတိုင်းခဏလည်းမြင်ခြင်းနေလိမ့်မယ် this is enjoyment အဲ့လိုပျော်ရွှင်မှုမျိုးပါခေါ်တယ် enjoyment ကိုခေါ်တယ်အတ္တရာလို့ခေါ်တယ် this is a fact or experience အဲ့ဒါလေးကိုမှဒီအကြောင်းအရာတစ်ခုပဲပေါ့နော်ကိုယ်တိုင်မြင်တွေ့ရှိဘူးတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုပဲလေနော် but this enjoyment is not permanent အဲ့ဒီပျော်ရွှင်မှုဟာအဲ့ဒီရဲ့ဝဲမြောက်မှုဟာ permanent မဟုတ်မမြဲနေဘူး just as that person and all of his or her attraction are not permanent either အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းအဲ့ဒီရူပကာယရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်း
အစင်ထာဝရမမြဲနေဘူး။သူ့ရဲ့အလားအပါတွေကလည်းသူ့ရဲ့ကြောမောလားပါတဲ့နှစ်လိုပွဲအစင်းတွေကလည်းကြာရှည်မြဲမနေဘူး။နော် When the situation change, when you cannot see that person, when you are deprived of this enjoyment, you become sad, you may become unreasonable and unbalanced, you may even behave foolishly. So အဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒီလိုမျိုးမမြဲနေတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအခြေအနေတွေကပြောင်းသွားတဲ့အခါတော့မဟုတ်အဲ့ဒီလူကိုမမြင်ရတော့တဲ့အခါအဲ့ဒီလူစီကနေပြီးမှကိုကဝေးသွားတဲ့အခါပေါ့နော်အခြေအနေတွေပြောင်းပြီးမမြင်လည်းမမြင်ရတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လာမလဲဝန်းနေတော့မှာပေါ့စိတ်ဆင်းရဲတော့မှာပေါ့ဝန်းနေပဲလည်းဖြစ်တော့မယ်အဲ့ဒီမဲ့အကျိုးကြောင့်ဘာမှမစင်ကျင်နိုင်တော့ NMLS ကြောင်ထုတ်ထားဖြစ်ပြီစိတ်တရားဒုက္ခတွေများပြီ and you may even behave foolishly အခါလဲဟိုမှာစိတ်ကြောင်ထုတ်ထားမိုက်မဲနေတော့မှာပဲပြုမှုကောင်းပြုမှုလိမ့်မယ် This is the evil and satisfactory and dangerous side of picture အဲ့ဒီရူပကာအဲ့လိုမျိုးအစင်းနေရဲ့ dangerous side ပဲမကောင်းကျိုးအပြစ်ဘေးအန္တရာယ်မနစ်သက်ဖွယ်ရပဲအာဒီနောကဘာလို့လဲမမြင်နေလို့လေ This is true is a fact or experience ဒါကိုလည်းပဲလေနော်ကိုယ်တိုင်မြင်ကိုယ်တွေ့ခံစားမှုကြပါပဲအဲ့ဒါလည်းအမှန်တရားပဲ Now if you have no attachment to this person if you are completely detached that is freedom liberation နေစရတာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်လုံးဝဆွဲလဲမဆွဲလဲမှုcompletely detached ဖြစ်နေတယ်လုံးဝမညှိတွေ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မြင်လွတ်လပ်တာပဲလွတ်မြောက်တာပဲအဲ့ဒါကိုနေတရဏလို့ခေါ်တယ် These three things are true with regards to all enjoyments in life အဲ့ဒီသုံးခုလုံးကနော်အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေသုံးခုလုံးဆိုခုနကပါလေအတ္တရအာဒီနဝနေတရဏဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေသုံးခုလုံးကလောကမှာကာမဂုဏ်အာယုန်နဲ့လောကီကာမဂုဏ်အာယုန်စိစိတ်နဲ့ခံစားမယ်ဘယ်ဟာမဆိုအဲ့ဒါတွေရှိနေအောင်ပါပဲအဲ့ဒါတွေကြုံတွေ့နေအောင်ပါပဲ From there it is evident that it is no questions of pessimism or optimism but that we must take account of the pleasures of life as well as of its pains and sorrows and also of freedom from them in order to understand life completely and objectively. Of them is true liberation possible. From this, it is evident that it is no question of pessimism or optimism. အဲ့ဒီအထက်ကအချက်လက်တွေကိုကြည့်ခြင်းအပြင်အကောင်းဘက်ကိုကြည့်ခြင်းတို့အဆိုးဘက်ကိုကြည့်ခြင်းဆိုတော့စသည်အားဖြင့်ပြဿနာတွေပေါ်လာစေရပါအကြောင်းမှမရှိတော့ဘူးပေါ့နော် But we must take account of pleasures of life as well as its pain and sorrow and also freedom from them in order to understand life completely and objectively အဲ့လိုဘာမှမေကိုနေပေါ်စရာတော့မရှိတော့ပြီမယ်လို့လောကတဘာဝကိုပြီးဆုံးနဲ့ခဏပြောရဲ objectively ယထာဘုဒ္ဓကြာသိနားလည်နိုင်မှုအတွက်လောကမှာအဲ့လိုပျော်ရွှင်ခံစားမှုတွေဒါမကပဲနဲ့နာကျင်မှုတွေပူဆွေးတောကတွေအဲ့ဒါတွေကနေလွတ်မြောက်ကြောင်းနေဆိုင်ရာဖြင့်အားလုံးကိုစင်ကျင်သုံးသပ်ရမယ် Only then is true liberation possible အဲ့လိုနီးနဲ့ထွက်မြောက်နိုင်မှသာလေမဲ့အစစ်အမှန်ကိုသိရလိမ့်မယ် Regarding these questions the Buddha say အဲ့ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲ့ဒီမေးခွန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှမြတ်စွာဘုရားဒီလိုလေးပြောထားတာရှိတယ် O bhikkhus if any recluse or brahmanas do not understand objectively in this way that the enjoyments or sense pleasures is enjoyment that their unsatisfactoriness is unsatisfactoriness
that liberation from then is liberation, then it is not possible that they themselves will certainly understand the desire of sense pleasure completely, or that they will be able to instruct another person to that end, or that the person following their instructions will completely understand the desire for sensual pleasures. But, O bhikkhu, if any recluse or brahmanas understand objectively in this way that the enjoyments of sense pleasures is enjoyments, that their ancestry petriness is ancestry petriness, that liberation from then is liberations, then it is possible that they themselves will certainly understand the desire for sense pleasure completely, and that they will be able to instruct another person to that end, and that that person following their instructions will completely understand the desire for sense pleasures. So then they share about it. A change of my father being baby to Buddha took any dormia, I love the boy she to refrain to tap in my job in my Nale of Biara she. Okay, David, Jilly Veshimia, man. Oh, the Yahan over it. Eddie Lu Yahani Bondari, no? Eddie Gamagoma, Bioshin Kanzamu, Bioshin Kanzamu, who will like on it. Eddie a pig who will like out. Eddie any Lumiao mu who will like out. Yet ha Buddha Jaja did namely de wood. Eddie Eddie Bonaga, two good I leve, Gamago night swayman, swellan tamade, Tanari will. ပြည်စုံရှင်းလင်းနားလည်တယ်လည်းမဟုတ်သေးဘူးအခြားပုဂ္ဂိုလ်တူကိုလည်းအဲ့ဒီအကြောင်းကိုဟောပြောပြသနိုင်မှာလည်းမဟုတ်သေးဘူးအခြားပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပဲကာမဂုဏ်၌ဆွဲလန်းတက်မဲ့တဲ့တဏှာကိုရှင်းလင်းပြည့်စုံစွာနားလည်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးနော်ယဟန်တို့ရဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ယဟန်ပုံနာတဲ့ကာမဂုဏ်အာယုံမှာပျော်ရွှင်ခံစားနေတယ်ဆိုတာကို၎င်းအပြစ်ကိုအပြစ်လို့၎င်းလွတ်မြောက်မှုကိုလွတ်မြောက်မှုလို့ဆိုပြီးမှယထာဘုရားကြကြတိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့သူကိုယ်တိုင်ကလည်းကာမဂုဏ်မှာတက်မဲ့တဲ့တဏှာကိုပြည့်စုံရှင်းလင်းစွာနားလည်ပြီးအခြားပုဂ္ဂိုလ်လည်းအဲ့ဒီအကြောင်းကိုဟောပြရှင်းပြနိုင်ပြီတဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အခြားပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းကာမဂုဏ်မှာဆွဲလန်းတက်မဲ့တဲ့တဏှာကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံရှင်းလင်းနားလည်သွားလိမ့်မယ်โอเคနော်ပြောချင်တာကရှိရပြောခဲ့တဲ့အတ္တာရအာဒီနဝနိတရဏလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ၃ချက်ကိုယထာဘုဒ္ဓကြကြကောင်းကောင်းနားမလည်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဆွဲလန်းကာမဂုဏ်မှာဆွဲလန်းတက်မဲ့တဲ့တဏှာကိုလည်းကိုယ်တိုင်လည်းနားလည်မှာမဟုတ်သူများကိုနားလည်အောင်ရှင်းပြနိုင်မှာလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီသူများလည်းနားလည်မှာမဟုတ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီအရာတွေရဲ့အတ္တာရအာဒီနဝနိတရဏကိုကောင်းသဘောပေါက်သွားပြီနော်ပျော်ရွှင်မှုတွေအပြည့်အန္တရာယ်လွတ်မြောက်မှုတွေကောင်းကောင်းသဘောပေါက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကိုယ်တိုင်ရဲ့ကာမဂုဏ်မှာတက်မဲ့တဲ့တဏှာကိုလည်းသူကိုယ်တိုင်လည်းကောင်းကောင်းသဘောပေါက်သွားမယ်တခြားလူကိုလည်းကောင်းကောင်းလေးရှင်းပြနိုင်မယ်အဲ့ဒီရှင်းပြခံရတဲ့လူကလည်းကောင်းကောင်းသဘောပေါက်နားလည်နိုင်မယ်ဒီနေ့တော့ဒီနားလေးမှာပဲအဆုံးသတ်ပါတော့မယ်ဒုတိယပိုင်းရောက်မှပြန်တွေ့ကြပါမယ်နောက်ပိုင်းတွေမှာလည်းဒီလိုပဲခါတိုင်းလိုမိနစ်30လောက်ပဲမဟုတ်ပဲねတနာရီဝန်းကျင်လေးတွေနည်းနည်းခက်ရှိ focus လေးလောက်သွားပါမယ်ဒါမှဒါ5 လအတွင်းပြီးနိုင်မှာမလို့ပါမဟုတ်လို့ရှိရင်တော်တော်လေးပြီးမှာမဟုတ်သေးဘူးအခုမှစာမျက်နှာ19ပဲရောက်သေးတယ်ဖတ်ရမယ့်ဟာကစာမျက်နှာ120ကျော်130လောက်ရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့ပါ Okay peace out take care see you soon